Èyatorè dâ' Ma' Mang Asmara sè dâri Kraksan. Sabellun acara tèmbangan bhâdhi èkabidhi, ana' Firsa kalabân Mirza. Nafisa. Ah, Nafisa. Nafisa, Irsa, Amel. Nafisa. Nafisa. Heeh. Berarti Nafisa sè ulang tahun, Irsa, Amel. Amel bânnè ulang tahun. Bânnè. Ngampong toju'. Cara bulâ mè' toro'anna. Ngampong toju'. Alhamdulillah. Nèko tarètan sè Katapang. Keluarga. Katapang pesisir napa Gili Katapang? Pesisir. Oh. Nèko mbak bulâ. Mbak Sana. Ya, dâna, ya, dâna. Lè, ta' kèra. Sing penting pokoke urip. Mayu engko' anu ayu sana. Na' engko' anu, odi'na. Yu. Na' engko' odi'na. Langsung, Mas Samsul. Mbak Putri. Potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Udah cukup. Pindah ini dulu ya. Ke samping, ke samping. Kalau ada mau pindah ke bawah, ke samping aja ke sana. Pindah ke samping aja dulu ya. Pindah ke samping dulu. Udah. Acara yang pertama sudah dilaksanakan oleh segenap warga Rukun Karya, yaitu acara yang kedua, Timang Kemanten, yang kami persembahkan buat Mang Asmara, juga Ning Yuliantin, juga Ning Gandasari yang dari Besuki. Dipersilakan untuk Mang Asmara. bisa. Napa polè dâ' katika Irsa? Ana' Amin ta' katinggalana, sè nontodhi ka ètèmanga. Bulâ Amin. Sè nontona ulang taon Tika Nafisa. Yusana bâ'na Amin. Ulang taon Tika sè kapèng bâllu' Nafisa. So'ot sarta pangarona ènangka'aghi rokon karya. Ulang taonna sè kapèng bâllu' èraya'aghi, ènangka'aghi rokon karya. Malar moghâ na' Nafisa ulang taon sè kapèng sanga' na' Tika ènangka'aghiyâ polè rokon karya. Tika so'ot sarta pangaro Amin, sarta pangaro. Èsyuting wa' Kanibal Bersaudara, tantona kacong sanèri. Adi ota-ota kana' rèya. Sè tetep karya. Adi ota polè. Ana' Irsana, so'ot Tika Anèko mamana Amil, Mbak Iin, ana' bulâ Nafisa, labân Irsa. Sè èkemma Mardianto, mamana Amil sè ghânthong. Sè akodhung mèra atè. Kalambi akodhung ma' mèra atè, akalambi nèko bârnana celleng. Karèng towana Amil, jhâ' lako nyakè'è atè, eppa' emma' ma' ollè senneng. Ana' bulâna sè kajhu. Anèko dhungan nèng ulang, dhungan nèng ulang. Nèng ulang ta' katinggalan, ta' katinggalan. Yuliantin. Cong Ivan. Parajikan ka Cong Ivan, ghânèka pon kaadâ'. Ghânèka ma' pon kaadâ', sè èkoca' ka Cong Ivan. Sè Koca' pottrana Ka' Didi. Bulâ abânnya'an loppana salontoman ka abit pon ta' apolong. Tapè panganggep pagghun, Yis. Nyalèk engko', Jong. Nyalèk bulâ. Ta' tao jâ' ana'na Ka' Didi, arèya Yusana mbana kèya. Lah. Mbana alako niyat kèna'aghi. Kèng pon terro ngassa'aghiyâ niyat dhika. Ana'na bisa. Anèko ayana Ipan, Lè'. Nèko Didi dhungan nyamana. Ana' Amil Wardianto, andi' karep bilâ omor 20, na' ghâru kakè ron jhughân, ca' naghi. Mon sanonto ghi' ghânèka ghi' mahasiswi, alanjuttaghi ghi' mata pelajaranna, terrossaghi ka cita-citana. Patoro' oca' rèng seppona na' Irsa. Mbak Sani, Nur Sani. Ma' ollè dhâddhi rèng ontong ana' bulâ. Nèka pangantan la-bhâlâ mangkèn ètèma. Patoro' oca' na' raddhin sè ghântheng, dâ' rèng seppo duwâ'na. Amel todus. Gak usah, gak usah. Tangannya gini, Mi. Mon ta' osa èkala' malo Amil, mon ghânèka rèng seppona dhika ghi-naghi. Nèko Nafisa sè ètèmbhâng, jhughân dhika Amil raddhin. Dhika ontong pèngara ongghu, akomantan èkarajâi ulang taon sè kapèng bâllu'. Na', mènta ludruk rukun karya dhika èngonjhângaghi, wa' essonna Rajawali, napè polè wa' Mat Gareng Audio. Wa' syutingnga na' Kanibal Bersaudara, tantona kacong sanèri, sanèri. Bilâ sanèri terro asmana mana. Andi' hajat tekka ongghuna, sanonto tekka ongghu, ongghu. Kèng pona dâri ontongnga dhika ètèmbhâng Wardianto. Rowa Ivana pottrana Didi ko sè andi' toko bangunan, toko bangunan Didi. Nèka Mamat dâri Situbondo. nyata. Ulang tahun Salonto ènangghâ'aghi rukun karya. Sokor bârâs kabbhi keluarga. Ke-20 taon nè madhâtengngaghi polè. Kèng pon dhâri èstona Wardianto, nèko Mamat dhâri Situbondo, ana' bulâ Amil Randi. Yusana Mila tingkana nèko ètèmbhâk, taraosan napè ajhât. Buyutanna Fisla bân Firsa ghi' buru aberri' pèssè. Ana' amèl ma' panè tèmbhâng, tèmbhâng. Andi' niyat, andi' ajhât, amèl bilâ andi' bhâkal ènangghâ'âghiyâ rokon karya, Lè' Iin Yusana. Ta' langkong bânnè kèng sombong, tarètan dhâri Labayan. Dhâri keluarga Ruham, marongghâla sè dhâri Labayan. Ampon tekka niyatta Ruham bân Cam Hadi. Tadâ' ta' ngoca'. Sakalangkong. Pangantan. Toko bangonan anyar, Lè'. Dhu, tanto satarètan bân Yusana. Sè kemma sè dhi. Anèko, anèko Ivan. Napè polè Wa' Mas Joko, anèko jhughân noro' ongghâ, noro' ongghâ Mas Joko. Mama. Mas Andi pon marè ongghâ, Lè'. Èkoca' ayana Ivan. Kanibal bersaudara. Nèko Heri, bilâ Heri satarètan la bân Didi. Èkoca' majhâdhi'na ana' Ivan, Lè' Heri. Heri. Kemma sè anyama Heri. Sè konspirasi. Sè èkoca' majhâdhi'na ana' Ivan. Anèko sè dhâri Situbondo, pèssèna pon èsolor nèng Yulianti, duwâ' sakèng dhâri Estona. Yulianti pagghun ètabâng-tabâng. Ta' langkong saporana ghi. Kemma rèng tarè bhungana kèna ya jhâu dhâri Malandingan Situbondo. So'on. Tek, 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 monyèna bukong. Adu mèra biru, Surahman bunto'na konèng. Sè èkanèyat, sè èkarèkong, èkarèkong. Sanonto pon, ajhât ma' pon èkennèng, Pa' Ebbur nèko pon ongghâ jhughân. Ghânèka Surahman sè dhâri Madhurâna. Ghânèka pon marè ngèrèm, marè ngèrèm. Surahman nèko sè dhâri Madhurâ, napura ma' kala jâgâ ca' lako. Anèko, dhu, è dimma dhungan sè dhâri Bali. Surahman marè ngèrèm è kemma dhika nyonyana Weni, ma' dhika ta' ètangalè, tangalè. Rowa Weni polè kampong, Lè'. Sè èkoca' polè kampong, Weni. Ghi' na'-kana' dhika laju pènter, pamèsemmana bisa. Ana' bulâ sè raddhin. Dhika so'otna sarta pangaro. Engko' bisa orèng sè raddhin. Siapa yang dandanin Fisa ini? Kok cantik banget ya? Èghu dimma? Tarètan Didi. Padâ adâ'. Molaè andi' toko bangonan anyar, Didi, ra sok nyorot, nyorot. Ya, Pak. Heri ra kèya rot-nyorot. Ta' langkong. Apong mèk jhâ'-kejjhâ'. Emban pègon mon ta' ètojo'i ka bungko bi' Ruham, bhunten ta' bâng pettowan neng è attas genjot. Tarèma pasra, sapa polè, Man, mon bânnè bâ'en. Torè penonton, sabbhâr, sabbhâr, jhâ' ghâridhu. Bagus. Ollè senneng. Bagus. Ollè senneng. Bagus. Jhâ' tokaran. Bagus. Jhâ', Pur. Bagus. Mon man pègon, ta' ngobu tokar. Lako pacakan. Bagus. Hancur. Kuat. Bagus. Nèka tarètan bulâ, padâ engko' oburna. Cè' bâdâ tengkadâ tarètan bulâ nèka. Tinancar pertama ghânèka. Tarètan bulâ, Tinancar. Padâ engko' oburna. Al-Fatihah. Sot. Oh, gendhèng. Yobâ Anggeng. Siap. Siap. Angling, angling. Ah, bâ' nèka mon ghellâ' angling, Bondan. Angling. Angling, oh, angling Surabaya. Iyâ, marèna, tenang. Nèko dhibi' jhughân apa nangèrèma ca'na Yusana. Orèngnga sè ta' torona, ta' torona. Ngabâs amil rassana senneng. Nèko bâdâ adu Pak Lantip. Madhâ ka adâ' Ipan Didi, agoyangan ma' saronto, pong-pong èsontèng. Rasa sedih, iyâ, rasa bunga. Ngabâs sènga', iyâ, mèlè èrèma. Iyâ. Amin. Iyâ. Ana' iyâ, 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 iyâ. Gawat, gawat. Inilah sound system Rajawali bersama Mat Garing Audio dengan pencak silat. Lah, bagus. Yo, tas dulu. Sip, yuk, bagus, turun. Ayo turun dulu, kita santai. Èkanèyat èkalambâ' mola. Sanonto ma' ampon tekka Yusana. Lambâ' mola èkamèmpè. Sanonto cong Ipan dhika pon ètèma jhughân. Nèko Pak Latif ngoca' sanget bunga. Ayo, jangan menotok, ya. Latif. Ka' Samyati marè madâteng rokona karèya. Marè madâteng rokona karèya. Karèya. Èka niyatna sanonto pon padâ Ngabâs kaulâ salèrana, dhika tamba tèra', Irsa. Ana Irsa. bersaudara. Jang Sariri. Bersama Rajawan. Nèko Weni ma' labân emman, ghânèka ma' marè ngèrèm, kancana èsto dâ' dhika Nafisa, nampè polè ana' Irsa ta' katinggalan. Tarètan Surama, abdi pèssè. Ser-geseran kopi manis, jang-lanjangan, ghulâ nangka, kèr-pèkkèran èkatangis ta' bisa, andi' niyat tako' ta' tekka, andi' niyat tako' ta' tekka. Arifin, sè dâtengnga dâri Taman Sari. Arè ngoca' ghulâ ta' nyarè arè laèn. Masa nonton kami janji. Masa nonton kami janji. Arè Meri Putri Kalipan, ayu sana, padâ soro dâ', wilayu sana, tantona alè rin. Anèko ma' bâdâ è ana' firsana pon akomantan. Nèko sanèri adudu, adu kaniban, ma' èseppowè, adu asma. Karè ngoca' la amèla kani janji. Atè senneng sakan-sakan, atè senneng sakan-sakan. Alhamdulillah, pon. Mator kaso'on keluarga dâri Labayan. Pèlak kabbhi èkompoy kaulâ, molaè dâri bapa'na sè èparatènè. Bi' Ruham, bi' Sambâdi. Kaso'on, ko' dhâddhi sè bânnya', Dè'. Kaso'on, Sar. Kaulâ dhibi' ta' kellar negga' rokon karya. Mangkana kasokkor bârâs ka keluarga. Ka-20 taon madhâjângnga polè rokon karya. Amin, amin. Ka-20 taonna Nafisa apa Amel? Nafisa, tos dulu sama Om dulu. Cantik, siapa yang dandanin kamu, Nak? Kok pinter, Nak? Bersaudara. Mama Ivan, Mamana Ivan. Mama Ivan. Nyonyana Didi. Sè andi' toko napa? Bangunan sè anyar. Mas Didi. Sè bâi'in toko anu perancangan sih. Nèko Nafisa ulang tahun. bân Ivan Seratin. Bilâ adhândhân enga' Susana dhika Nafisa. Ma' enga' Nyaè Bellorong Ayu. Eri. Ulang taon sè kapèng 8. Èdampèngè bân ana' amil, ana' amil. Napè polè ana' Isa sè ghendheng. Sengka satorona, jhâ' sobung obâng. Ghi' karè 20 taon, sè polè. Nèko Ivan soro ngèjhung ca'na ko. Èjhung kaulâ. Anèko padâ apolong. Putri yang dari Surabaya dipersilahkan naik. Kaulâ Nafisa Ratina. Anèko padâ tamoy anyar ghi' buru dâteng. Oca'na ngèrèma ka dhika Nafisa. Adhu, mendhâ' dhuli nyander. Mon tamoy anyar sè ngèrèma Kanibal Bersaudara. Nèko Aci sè abhârengngana, sè abhârengngana. Aji è dâjâ, Dinda è lao' bulâ. Wa' asonna Mat Garing Audio, Mas Dian Ayaratu. Mon Mbak Eva sorokan. Pak Sarip. Jhâ' kompoy ya, lè, tèmang kabbhi. Engko' mator so'on sè bânnya', jhâr bârâs, yâ. Amin. Ka Ruham. Cokop, èngghi. Moso ka Ka' Samhadi, Yusana. Wah, 2 jam la, Bu, la. Ayo ngèrèm polè ka engko' lu. Ngèrèm polè lu. Nara biyâghi la sunè la, Ka' Di. Ka Ruham, iyâ. Kan bâdâ Yusana, jhâ' noro' Yusana. Bu, ta' bisa, jhâ' orèng Yusana. Ruham budhu. Patotok sakalè la, na'. Ghân ka'dinto acara tèmangan pangantan ana' sobung. Nafisa kalabân ana' Irza. Nafisa kalabân ana' Irza, jhughân ana' Amil, ulang taon Nafisa sè kapèng bâllu'. Ta' nyangka Nafisa jhâ' enga'a Susana. Bilâ Amip Abdal nèko pas apakèyan mahkota, padâna Nyai Blorong. Tapè dheng-dheng ghânèka, Tan Soleh. Ta' kowat, ta' kowat onga orèngnga, Tan. Cantiknya luar biasa. Coba sini sama Om dulu. Sini sama Om dulu. Sebentar. Umur berapa tahun? Sudah 8 tahun, ya? Berapa tahun? Umur 8 tahun. Kalau udah 20 tahun, mau nanggap Rukun Karya lagi ya, Nak? Iya. Bagus. Masih 8 tahun udah pinter, apalagi kalau udah gede dikit lagi, umur 14 tahun. Untung saya ndak punya anak cowok. Kalau udah punya anak cowok, tak nikahin sama ini, sama saya. Buh, cantik, cantik banget, tengok Susana. Bismillahirrahmanirrahim. Ghân ka'dinto acara tèmangan pangantan bâdâna keluarga Bapak Ruham. Bapak Ruham, malar moghâ èparèngana bârâs salamet dâri dhunnya sampè' akhèrat. Malar moghâ madâteng Rukun Karya, nambâ'âna è dhâlem rajhekkèèpon, tor nambâ'âna è dhâlem barokahèpon. Malar moghâ Rukun Karya sè dhâri Madhurâ pimpinanèpon salèrana sè molja Mas Edi Suhandi Tuan Keron, èngghi ka'dinto ta' nola'ana mongghu dâ' keluarga Bapak Ruham. Pramèla dhâri ka'dinto tang kaulâ ta' mabilang jhâ' pamator, cokop kalabân èngghi ka'dinto tembhâng-tembhâng sè pon molaè ghellâ', sè pon lastarè èjhârbâ'âghi kalabân Nèng Yulianti jhughân Mang Asmara, kong-langkong Nèng Andini. Èakhiri kalabân salam summa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kanibal Bersaudara. Masa diri.